momento de la presentación de los juegos. Estoy hablando de la dinámica de Distribuidora Sí. Cuando me refiero a Distribuidora Sí, me refiero particularmente a esa acción que tiene que ver con la seguridad. Los chicos están acá atrás haciendo prácticas deportivas, pero cuando llegamos al canal o a los espacios de las escuelas en el interior, nosotros lo que jugamos es a los juegos de la marca Distribuidora Sí, que está presente en Calidoscopio hace mucho. Vamos a ver las dinámicas, de qué manera se divierten los chicos con esta perspectiva que promueve justamente la seguridad en el juego. Distribuidora Sí, presente acá en Calidoscopio. Arrancamos la propuesta de Calidoscopio en su tercer bloque. Están los chicos de Santa María presentes acá, están expectantes, listos para jugar, porque comienza la propuesta de Distribuidora Sí en un arranque fenomenal. ¿Están todos ya listos para esta propuesta? Los chicos del Posadas Educa están por comenzar, pero están acá presentes en el piso, tienen todos los elementos de seguridad. Estamos por comenzar la propuesta de Distribuidora Sí, porque el juego, con mucha actividad, comienza exactamente ahora. Pateado. Me avisan cuando terminan, vamos rápido. Tienen que estar todas las rojas colocadas. Ahí está el último, tienen que colocarlo entero. Señoras y señores, me tienen que avisar cuando terminan. Señoras y señores, tenemos ganador
Hola, mi nombre es Lautaro Gutiérrez. Bueno, soy integrante de la Orquesta Juvenil de Los Grillos. Estoy del 2005, o sea que van 11 años, si no me equivoco. O sea, tenía 5 años, sí, tenía 5 años, 6. Comencé primero con flauta dulce, pero no me gustaba, no era lo mío, no me iba bien. Perdía flauta por cada mes. Las tiraba, no sé, no entraba a las clases, jugaba al fútbol nomás y no hacía nada. Y después cuando mi mamá me dijo que no vaya más, uno de los últimos días yo vi que uno de los chicos estaba tocando violín y dije, bueno, yo quiero tocar eso. Y mi mamá dijo, no, si vos ya no vas a venir más. Ya. Y yo le dije, no, pero yo quiero tocar violín. Y bueno, probé con el violín y después nunca más dejé eso. Siempre seguí con el violín y bueno, hasta hoy. En el 2013 fue el último viaje que yo hice por lo menos. Fuimos a Italia, fueron una semana, 10 días fueron. Que estuvimos primero en Milán, después fuimos a Roma, también estuvimos en Turín, que fue con el que hicimos como grupo, fue el último viaje que hicimos, fue antes de que se vaya los chicos más grandes. Después hicimos el último viaje fue a Perú, que fue el año pasado. Que ahí fue un grupo más reducido y bueno, en ese caso yo no fui, pero fue el último viaje grande que hicimos. Igual, últimamente todos los años lo que siempre hicimos fue ir a un concierto, que ahí sí fuimos más como grupo, siempre es donde más van, y donde somos muchos, y es donde, bueno, tenemos más como el mayor peso, que tenemos que representar a la provincia, ¿sí? Y al país en parte. También hay otra orquesta que va de Jujuy, pero es como que nosotros, como somos de Misiones, tenemos mucha responsabilidad en Iguazú. En este contexto mágico estamos acá ubicados en el parque, en el medio de lo que es el desarrollo escenográfico, se podría decir, de este lugar. Uno de los puentes que habilitan los pasos de estos senderitos que tiene este bellísimo lugar que te mostramos ahora en imágenes. Pero hablando de imágenes, las imágenes dan cuenta de lo que es la acción de la Municipalidad de Calidoscopio en el marco de las escuelas. El proyecto de educación vial tiene una antigüedad de 8 años ya, sí, vamos por nuestro 9º año porque seguimos en ejecución de ese proyecto junto a la municipalidad, y el objetivo justamente es revalorizar la información para que los chicos se cuiden en el marco de la vía pública. Educación vial acá en Calidoscopio, mira. Llega a Calidoscopio mucha más propuesta de educación vial. La Municipalidad de la Ciudad de Posadas y Calidoscopio en acciones en diferentes establecimientos educativos. Mirá. El manejo de los medios de transporte, la bicicleta, el cuidado seguro por las esquinas son algunos de los temas que se tratan dentro de la dinámica de juego. Hola, yo soy Agustín, estamos en el colegio La 528. Hoy vinieron a enseñarlos sobre la educación vial, lo de la municipalidad. Y fue una experiencia muy linda porque te enseñan varias cosas que vos no sabés sobre las señales de tránsito y aprendimos varias cosas. Y yo aprendí que no sabía sobre lo del perro, si te persigue que tenés que bajar y ponerte a un lado, sobre las luces, en qué lugar van y muchas cosas más. Hola, yo soy Esteban, estamos en la escuela 528 y aprendimos muchas cosas acá en la municipalidad con los alumnos, y yo aprendí mucho sobre lo que es sobre los carteles, porque yo no sabía muy bien cómo ubicarme en todo eso. Y lo que más yo aprendí fue cuando estás caminando en una ruta, de qué lado tenés que pararte. Y eso fue que tenés que pararte cuando los autos vienen de frente. Eso aprendí.
a aprender a andar en roller. En la pista de Hot Wheels te enseñamos a andar en roller. ¡Acércate! Yerba Mate Amanda. La maduración justa. Dale, noticias en tu mismo idioma, porque los chicos necesitan estar informados y sentirse partícipes de una sociedad que crece, juega y se refleja en el diario. Deportes, sociales, cultura, escolares. Dale, todos los martes con Primera Edición. Envíanos fotos, dibujos y novedades escolares a dale@primeraedicionweb.com.ar. Distribuidora Sí. Elementos de protección personal. Artículos para invernaderos y matafuegos. Envíos al interior con transporte propio y sin cargo. Distribuidora Sí. En el lugar de siempre.